Hais no rau sawv daws na, hnub no yog kuv nam Hlob Fuab tus nam tais coj koom rau txiv zam tus ib tug nyuag ntxhais riab pob zeb no es hnub no kuv tsis ces leej twg coj txiv Pov txiv Cig peb sawv daws, kuv yog tus nruas keej ntxawm hab yog mov tuaj tua peb puas xeeb tua no ces peb coj lawm tus tsev zoo dab nws qub tsis muaj dab tsi na. Peb hnub no peb cov lub txoj xeeb txoj los mus khwv zoo sab mus xwb tsis txhob muaj dab tsi mog. Hais no sawv daws tus no yog kuv nam neeb nkaus. Hnub no yog txiv Cig ke ces tus ke ces yog tus no nkaus. Pob Thej. Lub pob zeb ces tsis paub tim qhua xeeb las os mog. Ua hnub mas tom qab mas leej twg tua mas hais mas hais kuv. Hu mas hu mas npe ua tso npe npau taws tsis zam. Peb tus noj mov na las nag tiaj xwb tab qab kom tib peb mus nqa ib qas xwb os, rau peb noj mov. Peb noj YouTube, peb noj tsis qab tshaj plaws. Cov kwv tij, qhov ntawm no peb noj mus tib tsheb peb noj hov YouTube, peb noj tso hov peb noj sawv lom zem lawm. Qhov cov tim qhov mus tsis tseeb li os. Hais lus Suav, thov hais lus Hmoob. Kuv hais lus Suav, lus tsis Suav tsis yog peb Suav tib, lus Suav tiag. Peb Hmoob hais lus Suav ces tus kuv ces peb hais lus Suav ntawd. Txwv xa, txwv mus tham kom ces mus tsis loj lawm. Tab kuv tuaj piav tsab kuv nab pov xauj es hluas tsis nyaim los. Nab tas kiv tas tab. Qev mas muaj qev mas zam hab peb yog luas mas peb coj rab mus txug tsev, yog rau puab mas peb li tso sab li. Ua li mas, nag hmo yim loj 50 hmo. Koj tsis mus tsuag tsuag lus kuv nco ntxov hais lawm dua qhov hab. Puab tau suab coj coj tus no koj tsis suab tsis yeej puab, puab mam ob ka peb xwb. Tsis ces lawv kuv lub tshib tus tij mam ob nyam mov. Qhov no mas yog zam los kauj lawm. Mov mas tshwv ntau, qhov txoj mus ntau, coj nqaij mas tsis qis coj mus hab txoj qis. Hnub no yog nyob tim tus nruas cov ntawd peb noj tsaj mas peb tseem mus txug tsev mas ib tso sab.